malumil kap singin mer kami war agar bilan no subi lomis audience tial program tial momis ringi ami ang live ilang uplamot teme laigil maklol ay sra blu belaw bok ngal me otto mi belal no singin selgot teme ang ice ya president tergina amla sai mirsil o kadal daw la al RPPL 10-26 dia sel la al lemring la compromise ringi olbida kalulaw ya senate tamlo ko ngiringi mambilngay ngara al sel ti alla e mo sponsor sel no mas aklila arala dengi el mlegiden mo muler sera hotel kap simila el al October eranik ti al maral mirak 2019 dire kal ngara al sel la e mo raise ra a minimum amount ra bidding process ra government Michael state government yung at least 5,000 mo 10,000 national government yung at least 10,000 mo 20,000 may IKG di away yalo mo o minimum amount yung government mo spera bidding process to raw over to boy di na nga alsil kyal lalaing kut mo please temporary waiver most of it tirigel ngalgel belaw mo sukura micro game ra abul murni ra next month el mo musil 200,000 di alo spera away bila mo waiver sil bidding process tara may al isen direl ulkiwa press conference ra president sel weekly press conference yung blow isen wasing ngarangiya outdoor el plan huwa government el soft loan el ngilura blura Taiwan tiang mo ottabadia $15 million el mo mga bukla tokora housing mo address sel issue other bilaw aman patotal mo ro el ngil la displacement ra irgel atin waya blan puraw tabad la baklir el tokora utama ul madir betul betul ngila ul ya raga mo waya la kalut teruk la dalam akli ma 15 million na mo tuwa dan mo mga mokla tokora housing ya ala president tambal kul wasing sil kat mokla igal state dan mo ready kiril kay kital cloud project hingi mo moto la ulo dan mo dire luluway sa wasya state tambal kayo ma state tambal alo away ablal bol ready len la makat mokli tukay liak lal utum el mo del maldi mo kire la house tara me al aisa ay isela tara mal kitaril other belaw ikada matringil klela Saxon Shea Sims el kanga langua appointment el Morsel International Cadet lum era belao el Mora US Coast Guard appointment este International Cadet from Palau tiang Lormia sera acceptance ceremony ni sera June 18 2018 kaya kita siya singring ko mo mesring kada congratulate terangkal teramal kita del in lang tial tara malunite aleng kayo ongirul agal mo mura ongirul agal bela mo so isipert kaya kita to bets la academy atara may al ice ay isela government mabulong rungar along el mo marubra secure ni el albuy len mo ringi aluy am tiul ko singila el al longilol malbu ang larangiya a forum tirike rotun ko hosya da murtel mo haberno rabulu ngar along ang larangi dabara mga langar sira June 16 ma station dari kita TMC amlo video ni marari ya TV ra el al molmutra temela senkyo lamrare el alta sande molmutra temela senkyo tewar tirike remove del mo haberno rabulu ngar along am levu marangia candidate Kyoko Abril ma candidate Hayes Miratrera candidate Lorenzo Miramolao ma delegate Richard Miratra Mlormia tara social lo dia kal sabihin ng mercy del kapsin
mamuliki usay kita forum ya atrap lu nomor along abno sabilo kira igel question sa kira makarir el mo matengeu duli ma longdas sul mo mo kira kita ko social mo tialo bisra nakaparno ra lu nomor along okiutiang TMC MOI será rokul at nomor along mes selwasya sengkyol sils primary election morni ra June 29 momalis tirigel terul maya ko betul sengkyo morsel run of election ng morni ra August belum nomor along ang aringiya over 1,000 registered voters makatangara isila belum nomor along malamon maringil wase mang tarami ang aisen tira katukoy Blackbeard the Silk Clol Barge Ilobang gila excavator Michael Rohul Maclol masilan mo mga Walker Cell Project pero nisel alol tiya nga Silk Clol Project traveluro nga along il malgat mo traveluro lilangar along state government masil Clol kumbalira siyabal il mo manisa alor traveluro nga along tiya kita kumbalira siyabal asilo sisil kumbalira siyabal al investor sel Palau Central Hotel masil el Caroline Resort el ngarakatun dara ngakapsa tara meal ice ito ngara ise la kabelment makatambal mo ng balwasing ngarangiya tara malkurak klol ice el marara belu belaw di lu maradi kalsal makatkata makita matamali sel Palau National Marine Sanctuary iti ang ngarangiya website ringi il tomo kotorin ilwasi Palau Marine Org ti ay kita clone website amle expire sira February 19 through yung eting kapsinila sira ongirulbuin hindi abatokol other belawa matengil wasing ngarangiya ikil website ra bard eligel lololta ikil kurade at salungil el video ma kurade at salungil siyasi tial website lololta ma siyasing ma video ra adal meaw la take over segi del la expire website ra Palau Marine Sanctuary adol tirak latikingel la Director Palau Marine Sanctuary, el Director Nick Moan, MOI Salwasi, tiang able expire, obis Palau Marine Sanctuary, Michael Rohu, el agency, ngaring akan kestiringin mortial PNMS, amla mo diang lorut, tial Palau Marine Org, ever since say kidra, otru yung etu silo meron. Hindi na kalgol tirak latigin la Press Secretary la President del Press Secretary Olgarin Kasuo yung luay salwase tial website hadul maaringi na expire at email mamlan mo available for purchase through international domain registries matirikil other belaw kuram namin sa isil tiang pumudengil wasiya PNMS diakal pura larangia pura amlo maknitra ureri mara amlo uelo ay kal video masyasing tiang mal la expire website available for purchase ilang ra international domain registries maltay kay kitil home valley ra way kay kitil syasing ma video lotra way kay syasing ma video amla ate over ring Mandiakal ngariungil la Palau Marine Sanctuary time malso la TMC mong kataklise katangara isila Palau Marine Sanctuary ukol dangaling almira isila chaiga sil lobis ra chaiga ilang ngarangiya gel resident representative ringi eblo oil mongod alito tirka ngarangiya kontrat tire mo mereka imong imral nga may imong manggil metang imral manggil resident representative no buwaki miyata
amla mumrek atemit el kalsel amle erudra jimla mumrek mumrail el al الويل الجون ميا بإس البريسيدنت representative era chaiga el que la yosika su tachihara maika kita siya singertil ngartiang man sa pamul mestrin lamod resident representative in Japan International Cooperative Agency tara meangal IC katangaray kay kidal kura maklo tutelil organization mahu ICLWASE ngarangiya ABS organization itiang awlamu sira March 8 itiang atong kadorangil wase resale belaw itiang lulmu langiya senator udu ma pebil rabil agrabalu belaw tirakaulamu ulmit hemlo huang clear Rengel di Rumulbay Sayang Mat el member na Society of Historians mengke ya ministry na clear kaya tirakay kita algabi at Risel Belaw Risel Belaw amit rabek Tuesday Risel rabet lehem Risel Taraykel Pavilion Los Pernia Tirkel Farmers Association Sil البوث نغار هذا لونغلين سيل ماجيترا ملغيو وما ماجيترا أبليليو ترغامي ترسيل Tuesday 11 o'clock المولموترا 2 PM رايتا سيلس بطوغا ألو صاف التغوي إذا مالما تركي كيف البئس الألدبي اللي تمساو دايكيل مال مكلول تغور بيلاو يوسيكرو ليلي o siga alto ulele katamo ara mo madengi ay kay kita betul issue la bulu belaw e dire kal kuk other belaw to uni te kay kita mas ambolo a mardi ambolo a imori ray kay kita lulo mat to katol wasik trill el ngarangi land language ma dire kal to si prolele ar other belaw mardi lamu aware ay kay kinal issue to ubets to unisel to era o mga dadul to belaw to asig mal namum kasaya ngal kar belaw magania to belaw mal giri del masub tiray kitya dirulmu lemat regilatan meloral mo ngito mo lang sewa to program giri la promote tera language survey la o malhol to belaw tadiral sera June 17 at Mlot Makara Belaw National Museum celebrate Belaw Day. Kita matangalia isela Belaw Day tiang amle national holiday lulmulir sila 1975 blelwip pilringira in the 80s tirakay kita al-leader maasa Marvil el markay kita lisil Belaw ako timlet tiral mutmak ewas kami po esa sil Belaw Day ing laadin regal mal club tutelel da celebrate ringi matamlot makar sira June 17 lara Belaw National Museum loban kela loban 3 arke speakers sir mar bebira amlo mga tu angkel berubah karang dan Mr. Florencio Adelbay matira kali iwang pangal kami to el masaw para yang din belu Belaw matira tukubet sa syukang Belaw matukul Belaw tirakang namo lo meeting loban 3 Society of Historians el muktel momit loban 3 rangar matagal time el DKK del program el kibel kura al baby that time in dia kata salmes maluben kura obes tirakay del maasa ma Arabila mal lakaran din berung lagi kita program matiraka nga invite lagi dila balu Belaw el ngarangi ate le kurang dina sekme dra sel irul park ra Tuesday 11 to 2 PM stop by al obong mo pantri de mo lima kohi e dire mo ol tau da swem lo asin ra kura da swem il kire la balu Belaw mangara kura
umomdas wengire del improve ngallo olten mortire momdagi adresa ikai del protocol issue arwa language ma abik patengila issue belu belawa o mesre altan kalau mereka sulira tirgel grup pra risel belau tirgal aldabe lakme del ngarapten del modulat weni aldisi tirgal melingata tura gel tartir gel pura chairperson tira ulu aiselwase momoktir kama emore masule la delegate ramaya ula delegate Mario Oliver tel malmle visit tel nombre del meeting tirai kita aldabe le pura ula ba omya ngiringi mortir almaas matam malmre masule la delegate Mario Oliver travel ngaya ula girel sel mal bakalak telu sweldo divertir. Tarabeng al-Aisa la Presidential Proclamation 18-22, Biblisan ringia President Trumsa. Tia momru brahamiti, el momra arsel lui ewal celebration of Independence Day kita ada belau, itu dia kalau momra arsel 25th silver anniversary na Independence Day ra belu belan murmira tial belan belan. Tirgel akal tial kamiti ang ringia Vice President Olo, Speaker Anastasio, President Hokons Paules, Minister Ur, Minister Elbul, Minister Solablay, Minister Umi, Miss Vivian Protein, Minister Obiang, May Budul, Minister Tamanil, Haven Sakli, President Rapi NYC, Speaker Silverius Talay, Chairman of Speakers Association, Governor Temis Mul, Chairman of Governors Association, Chairman Board of PBA, Miray Balas Natul, Chief of Staff Cecilia Aldabel, Minister Amais, Senator Frank Yota, Director Nick Bual, Director Pia Mori. Tirkay kita mulada magirulis el committee el mumra artial Independence Day ra dia katil el arak material artial mera. Belur belaw amlo independent ra October 1st, 1994, dibo ay selwasit tiang awlagiwa presidential proclamation ilul tabadiya tangakal former president uniwa nakamural lambang ringi amle 01-94 tia mulakat mokle emle sahing ringi sira September 29, 1994 mangidali October 1st mo official Independence Day kinarana nila. Makatangarse mira isela PBA. PBA ogiwa malungil lurere lo bengkela PNOC. Ita mga tmokra night market ra June 22 el tinakanga mo raise a fund del irel sel micro games el mormira blue up el adrak loko rablu belawa mo attender yang mormira July 15 el mo 27 el micro games arohul athletes rablu belawa mal mo bukletir esa marial mo rablu belawa kaya del club loko el mormira blue up Ugiu kelte alle hu aisel waseng morngira June 22 abek el $50 ada donator ngi et mo hu raffle ticket te morngia te little winner sale price el round trip el mura hablul up e dire el bek padengela prices ang aramino aro hu il other belawa malo tial el mo support te raiki del adrak lolo era blue belawa Diregal isela PBA tial nombre gal night market sera al gap singila ongelol melbuna tamarura night market lo bengkel sel Filipino community rablu belaw el diregal celebrate sel kukle Independence Day ra atrang pin laring dire lanchu mai ka kita report sel nombre gal night market mong laring ya elol maltela lam email dat malui maklol malkluk el dike yang no sales seji del night market larangi ya taltela lam edel dat tam okotimba
aterul al norte ay kita night market emlaring yalui makal del vendors tirgelul trawakal maklalo emlaring irsay makanormal mere masule la PPA ray kay kita malmol program tin el mo ulia although the more web del mura ratra bulu bilaw tirgal mo ulia malumilo song del mura tourist balak mo besen wasis el lui erul gap singil el albuila moral el mura night market tem support tirgal atrak lokol ng gel bilaw tara may al ice isela ABS el skogi el la TV el mosweb karatelo la Tokyo Rasyaval mablur bilaw mabigat el saywal tiang Skymark Airline tiang ABS Rasyaval malak el momu el sweb karatelo la bilaw saywal ma Tokyo Rasyaval elomu ongeyim el buil el meral mera kamadangay legal meral ice la momeregi kilo ice lo asing la mosto el sweb kasil Delta Airlines el mera blu bilaw makada mal merema saulet ti ay kiti ako tara airline mo sweb kalmay adira kal mosto el mo huaklol tourist Rasyaval el mera blu bilaw makatangar sa ikidal isela Skymark Airline meray kel isela lilabulis bang adeliket lol belura bilio deliket isala amlo malara legal opinion ra council ra House of Delegates elulker rengi kirela tirigel sex offenders el ngaray kel belaw ito di porter til mera blu belaw maluubet ngara kakarusel blu emesoy sebral sila blu belaw mang buligiwa ngir legal council ra ulbi na kanulaw sil House of Delegates ikadamlo matangil wasing tirigel rohuil sex offenders el ngaray kel belaw emesoy sebral sil belaw matirigel sex offenders el ngara al sil belaw agirir lang clear el mo register sel to ubet sa registry no bang kilaro ku information ertir mang clear mokle mede el ngara office ra Bureau of Public Safety madira el office ra Attorney General toltirak ra to oil lara office ra Attorney General ang balokol wase adol tirak ra la bral kinel ngarani hindi kay information at kay kidal adal kamit ta sexual offense ngarab lubelaw mar mesois bral sila lubelaw wayal kal salungil kalmok lang wayal gurati barbari dahil kay kidal betul information hindi el altay may office ra Attorney General hamangat mok le mangudala yung malmut mahal kalmok lang madel mandiyakal kuramo rawar mudal wasa kalila ka listed tirigel sexual offenders lola babli la bulis kid madira kal office ra Attorney General may angal ay sam lo sabihin ma information mo o kiwa may angal ay sa uay sa mo kamiwar other belal wasi sil chapter 17 title 17 ra Apalaw National Code wasi tiray kidel sexual offenders agirel luuk lang clear mayung laro kung information ertir patingala information hindi mo pra address ertir employment information ertir ma passport ertir ma siyasing ertir ma information ram lirir ma direct criminal record ertir tirgero kul adal nakamit tay kay kidal patingala crimes agilin mayung like kidal kul information ertir required al suuk tangaraan sila belaw ele malakrat tuwi el klubse kaga mereka suli la office ra Attorney General ma Bureau of Public Safety el mga moklay kay kite mangud lay kay kite rokul information makat mokl man mongil el daro der say kite registry ra akin de gamit tay kay kite idal mare tara may ngal aysen no sabiral
Ulmere lalgap singi isella kanakaril el tiang amormira mande el June 25 el kanakaril el mura a Mr. Junior Larry Meong Hilbroom el girela sel el case el wayalul mura February 2016 el tirgel teru radil el lora kuripi emler bela lola ba makitel kar lombalgol wasay kaiki del Junior Larry Meong Hilbroom ulit tamlong emalaya aikin makitel kar kuripi el bel iwil tar latira belaw matar latira kuripi mang oki usay yarabuli samle arrest terang kaiki del at ingilul murab nila kalbus ya uli erul klabase yang lo malas mal escape probably la kalbus yarabuli sa linug del dami lo si sabira nila kalbus mo el al Sunday yang berai la screening at tirkel mura jury halu mel kapsingila el al longelol malbuin tol tirak court notice yang wasisaya asil sembormia kanakari la moren strage isang kaiki dala tarame ang ice klol ice pelur belawa mal pura nila bulgiren akura haulabal mo labong ang pura malungil ice ang ismria may ang ice lobanga Akire Lengkel, Assistant Secretary of Interior for Insular and International Affairs, Irabulura Marigel Lengkel, Mr. Taklas, Engkang Amlir Bilaw, Imlo Assura President Tergidul was Gel Secretary of Interior Ryan, Department Tringia, Blakaran Rir, Logrioral, Lobengela, Government Travelura American, el most of el concluder sel Kurawayal, titil gibenulta, el Palau Compact Review Agreement, Mogi Usay, ya Usel, Klol, Ludover, ra Compact, most of el Huara Bilaw. Tiangawaya, Lal Kura. Kanyiringi Government American din kurang aring telgibel ultam durerel mga mereka sule lang kaiki del Assistant Secretary na Interior Ablura Bartel lelo mengela assurance ringi wasing department ringi mal work closely with the Government Ablura American closer seal agreement as soon as possible. Hindi na logi tiang yang aring grant technical assistant ngara $323,333 el los el two of their cell Office of Insular Affairs Technical Assistance Program Rablura Miguel en kaiki del Assistant Secretary of Global May mengilun momsanga Minister El Bul tamo upgrade ra system era Ministry of Finance no sab el kalbok les alba akla la record keeping management systems ra treasury makaston personnel budget operations kaya kita cloud to el ministry ra government anticipate the wasing system acquisition trading murar adal mo murar kaluriora medel ngar elol mulbuin tial medra yang malmlat outhouse PL kaya kita LBS el system upgrade ra Ministry of Finance moki wai kay el assistance assurance ra kay kita Assistant Secretary of Interior el kine lauto kera kampat itaga mal kurang milar mo dalwa siya belur belawa la amro la mo maya gay kita luto kera kampat ti improve ra belwat emet yo kita luto ay gay kita luto kal meso itaga improve ra ministry may gay kita luto kal office ra government se malungil aisen mer kita ra belaw
mo labong la batiang tiulaklat kelmlara obis ra lilabulis elwasing mal na mo beto theft malupeng roor ra alu ngara tra adra adlo earth mlamornia ami single 12 kialon alu ma 6 kialon sa alu wayal kura maral o sa klela or ra alu dia ka tawag wasing la amal merang la ara la alu bendia di tilabulis amal dio maklat kamam tirigel adro earth te kura lo me eken tira alu ra earth tir malu yang kura tingari kel sabira adal malgalak kalmes mo takang lal secure alu miu lem ngarangi rice ra def tra alu to unya yel alu ngara earth ma pomo ngey secure alu miu mai keji ti am dong labong al ice no al malmere al arab singay ya ay samral sel ku mail bal sela me al ice botkap tera hati bimbol sebe lo ice mi wa kel ku ngarangi bisela wa formal musul